Walaikum salam wa rahmatullah. Keén asó? Kocto Abul Hacim bái, bála asó né bái? Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Eçé arekkán zinis koume buzí aní no faredde ki zano né? Yián bekkúne fúinni, tokriban Rohingya social media maze hóbor hóbori fúno de, bekkúne fúinni. Beci deri no ór, edin na. Añárar ARU r DG sáb, Mastor Rezauddin sáb, online or maze aiyóre hodin hotá no hoó. E tokriban Rohingya beci báge fúinne. Íba ki hoói de? Bangladecór maze yar age hókumot gil accíl de, ítarar loi añára mili zuli ham goijjílam. Inde fura Rohingya koumor muúntu beçi íba accíl de, mili zuli ham goijjíl de ki, ódode ARSA re maribálla. Dehá diya boddólle sobut, 0.6. Híin goijjíl de eriya. Híin ki tará hoibó né? Rohingya koumolla ham goijjíl de, híin hoibó de, hále ki híin goijjé de no, Rohingya koumolla. ARSA re toba goríbolla goijjíl de, ódode yíayo. Toi ehón Bangladecór hókumot bodoli zai, noiya hókumot boiyóre Tarik Ziya aái baade Mastor Rezauddin sábe de asé online or maze aiyóre koumore hoiyé de no né? Koume buzí aní no faredde. Íba ki hoiyé de? Bangladecór maze hókumot guzori giyé de ítarar loi ziín añára ham ókkol goijjílam, híin de asé ehón ar gorí no farir. Noiya hókumot aái baade añárattú noiya ham gorá forer, noiya party ókkol mani noiya ham gorá forer, noiya hátiya duijjé de party, noiya en on hodún hoiyé. Tóile ehón zibá hókumot aiccé, ibáre yó ódode agor dhoilla, zendilla mili zuli ore de asé ARSA re toba goittó sail. Toi ehóno íbar hotáttu sobut no né. Noiya hókumot aiyóre Bangladecór maze ítarar loi mili zuli ore ham ín goríbolla eriya óto uththé. Buzón né? Ataullah sábore de edda áttu golaiyé. Zeto maze íba eçe bútore asé, íbare ebbare ehón hókumot asé de íbar loi re mani letthoi gora sára ítara ehóno kessú gorí no faribó. Tóile ehón hókumot asé de íbar loi re mili zuli ore, letthoi gorí ore, Háfez Ataullah sáb eçe bútore asé, íbare de asé yíantu ítarar loi mili zuli ore ICJ maze théli diyé na, ham yían goríbolla hoódde. Lekin Rohingyar ham goríbolla no, íba nize hoiyé to. Rohingyar ARU DG sáb, Rezauddin sábe clear gorí hoiyé de no né? Rohingyar íba lekin eçe hotáre fes gorí hoiyé de, koume buzí aní no faribán. Bangladecór hókumot loi ere de asé, añárattú noiya hókumot loi aiccé de íbar loi ere noiya gorí ham gorá foribó hoiyé de yían, e noiya gorí ham yían gorédde. Koumor ham gorédde no, táiyo abar golot buzíba. Buijjó né? Te iín koumottú buzí fara foribó to. Buijjó né? Buzí ókkole buijjé. Lekin hítarare zará support goré, hítara buzíyore no buzíbo. Koumore iín no óibo honodino. Te Rezauddin sábe zendilla hoói giyé ar hoddin age, hé mozin óiye iddir iín. Rezauddin sábor iín de asé mehénot eri. Koumor bálai hotá buijjó né? Iín Rezauddin sábor mehénot. Íba nizor muké hoói giyé. Iín bekkúne fúinne hotá iín. Bangladecór noiya hókumot uçí baade ítarar loi noiya ham gorí ham goríbolla, e noiya ham iín eri. Noiya ham iín eri gorédde hotá buijjó né? Lekin zotorilla kucíc goríbo, gorók goi mor bái ain. Ziyánor maze Allah razi nái, honodino kamiyab no óibo. Yar age yó no óiyo, ehóno no óibo. Incállah, biiznillah. Fura Rohingya koume dua goró. Allah hókkore sáñt de di. Allah e batenor fúañti honodino sáñt no di. Buijjó né mor bái? Ei, cúkran, assalamu alaikum.